thangṭhat si ko seh. Genesis kan kau hna lai. Genesis dal 30 le dal 7 caang 20 le caang thum in caang 20 le caang 7 tiang kan rel lai. Genesis dal 30 le dal 7 caang 20 le caang thum in caang 20 le caang 7. Joseph nih a ule cu a hei phanh hna tikah a angkeleng banfual kha an rak hlih i takhor car ah an thlah. Rawl an ei lioah khin Gilead lei in a rami Ishmael mi khualtlawng bu khat kha an hmuh hna. An kalauk cu mitsur thei car le hangṭamh a phunphun kha Izipt i vung zuar awkah an phor. Judah nih khan a unau pawl cu a thawh hna i, Kan naupa cu kan thah i kan i pheh ah hin zeidah kan miak lai? Ishmael mi hna sinah hin khin zuar u sih, cuti kan tuah ahcun amah thah kha a herh lai lo. A ngaingai tiah cun kan nau pei a si, kan thi le kan sa pei a si ve cu a ti. A unau pawl cu an hna a tla. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing ah kan dihlak tein thawngṭha i ruahṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu harnak chungin hnemhnak ti a si lai. Tuzing ah kan dihlak tein i ruahṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar ahcun harnak chungin hnemhnak ti a si lai. Dawtmi hna, a liannganmi kan Pathian nih hin a ṭha lomi thil in a ṭhami thil khi a chuahter tawn. Mu ka van nolh rih lai mu. A liannganmi kan Pathian nih cun a ṭha lomi thil in a ṭhami thil khi a chuahter tawn. Dawtmi hna, zei bantuk Pathian ko dah a si i a ṭha lomi thil in a ṭhami thil chuahter khawh cu cucu ahohmanh nih an tuah kho lai lo mu. Bawipa lawnglawng nih a tuah khawh. A ṭha lomi thil in kan Pathian nih cun a ṭhami thil kha a chuahter tawn. Cu lawng hmanh si lo khuaruahhar tuk a si rihmi cu minung sualnak hmang in ai tinhmi zong khi Bawipa nih cu a tlinter khawh ṭhiamṭhiam ko. Minung sualnak hmang in Bawipa nih cun ti ai tinhmi zong khi a tlinter khawh ko. Minung sualnak hmang bak in hin Pathian nih hin ai tinhmi kha a tlinter khawh ko timi zong kha van chim rih ka duh fawn. Hi ka zawn ah hin Joseph le a u le tuanbia hi kan zoh a si ahcun a u le nih khin Joseph cu takhuar car ah an thlak. Cu hnu ahcun an chuah ṭhan i sal ah khan an rak zuar ti kha Baibal nih fiang tein Joseph le a unau kong ah khan a kan hngalhtermi cu Joseph cu a u le nih mu tikhor car ah an thlak i sal ah khan an rak zuar. Cucu a u le an sualnak kha rak si mu. A u le an sualnak cu an thisa si bakmi an nau, an cungah sualnak zeihmanh a tuah lomi an nau kha zeidah a cungah an rak tuah ti si ahcun tikhor car ah an rak thlak i cu hnu ahcun sal ah khan an rak zuar i cucu a u le an sualnak kha a rak si. Sihmanhsehlaw an cung a cungah nu sualnak an rak tuahmi mu sualnak an rak tuahmi hmang in khan Pathian nih cun Joseph a nunnak ah ai tinhmi tlinternak dingah khan a u le sualnak zong bak kha Bawipa nih cu a hman khawh ko. Van tuak hmanh u mu kha. Sihmanhsehlaw cu a cangmi sualnak hmang in cun a u le sualnak hmang in cun Pathian nih Joseph nunnak ah ai tinhmi tlinternak dingah khan langhternak dingah khan a u le sualnak zong kha a rak hman ko timi kha nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Cucaah cun a liannganmi Pathian nih hin thil a ṭha lomi chung zong in thil ṭha a chuahter khawh i minung sualnak hmang zong in ai tinhmi kha a tlinter ko timi te kha nan sinah hika hin Joseph le u le nunnak ah kan van hmuh khawhmi cu si. Cu lawng hmanh si loin mu okay. Israel mi hna caah ti a rak tinhmi tlinternak ding tiang hmanh in khan ti Bawipa nih cun a u le sualnak kha mu a rak hman ko timi kha kan hmuhmi cu si. Zeitluk in dah kan Pathian hi a lianngan, zeitluk in dah kan Pathian hi a lianngan. Minung sualnak hmang hmanh in dakaw ai timhmi a tlinter khotu Pathian a si cu. Zoh law hika zawn ah hin Joseph cu a u le nih an rak i tinhmi cu mu horkuang ah khin kan thlak lai, ti lo le rawl lo va um seh law va thi seh ti bak kha si ko mu. Hi ka zawn ah hin Joseph cu a u le nih an rak tinhmi a u le nih an rak i tinhmi cu mu tikhor car ah kan thlak lai an ti. Tikhor car a ti cu mu car a ti. Tikhor car timi ahcun ti zong a um lonak rawl zong a um lonak hmun kha si. A u le nih an i tinhmi cu ti zong a um lonak rawl zong a um lonak hmun ah hin va thlah u si law cu ka cun va thi seh ti bak a u le nih an rak tinhmi cu si ko. Sinain khuaruahhar tuk simi cu a u le nih an i timhmi cu horkuang kan thlak i rawl ṭam in chia u si law thi seh ti kha an rak i timhmi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a rak i timhmi tu cu mangṭam nganpi a tlun tikah a mi hna le a innchungkhar hna rawl petu dingah hman kha rak si. Tuak hmanh u. A u le nih an rak i tinhmi cu tikhor car ah thlak i rawl a um lonak ti um lonak hin va um seh law va thi seh ti kha a u le nih an rak tinhmi cu si. Nan Pathian nih ai tinhmi tu cu mangṭam nganpi a tlun tikah Joseph cu a mi hna le a innchungkhar hna caah rawl petu ding i hman bak kha a rak si. Kha cu hnu ah ti hika zawn ah hin zeidah kan hmu ti si ahcun kha Genesis kha ka van rel hmanh lai mu. Genesis del 30 le del 9. Genesis del 30 le del 9. Cang hnihnak. Genesis dal 30 le dal 9 cang hnihnak. Bawipa nih Joseph cu a umpi i a caah thil kal ning a tluang dih ko. Genesis dal 30 le dal 9 cang hnihnak. Bawipa nih Joseph cu a umpi i a caah thil kal ning kha a tluang dih ko tiah ti. Hika zawn ah hin zeidah kan hmuh khawh rih ti si ahcun Joseph cu Bawipa nih a umpi ti kha kan hmuhmi cu si. A liannganmi Pathian cu Joseph sinah khan a rak um. Mah nih khan dakaw Joseph a nganfahnak vialte kha a rak hnemh cu khat tluk in ti a u le sin in ti fahnak a rak tong ko na tein Pathian cu Joseph sinah a rak um. Cu caah cun Pathian nih khan Joseph cu a rak hnem timi kha kan hmuh khawhmi cu si. A um kal ning ah khan ti a timi cu hi ka ah hin ti Genesis del 30 le del 9 cang hnih nak khan Bawipa nih Joseph cu a umpi i a caah thil kal ning kha a tluang dih ko tiah a ti. A liannganmi Pathian cu Joseph sinah khan a rak um caah khan dawtmi hna fahnak a rak tong ko mu, harnak nganpi a rak tong ko nain Bawipa a umpinak nih khan, Pathian umpinak nih khan a rak hnemh timi te kha mu hi kan Bible nih a rak kan chimhmi cu si. Hnemhnak a rak pek mu. Ni na hin dawtmi hna, zei bantuk dirhmun na ton hmanh ah hin ti Pathian nih an umpi caah cun cu Bawipa an umpinak nih khan an hnemh zungzal lai. Zei bantuk thil na ton hmanh ah Pathian na sinah a um ti na hngalh ko ahcun cu Bawipa nih a ka umpi ko ti hngalhnak nih khin na tonmi thil kip ah khan hnemhnak an pek zungzal lai. Cu bantuk cu si ko. Joseph a nunnak fahnak a tong maw? Tong bak. Harnak a tong maw? A tong bak. Asinatein Pathian nih a ka umpi ti a hngalhnak nih khan a dirhmun poah khan hnemhnak a pek. Mu hnemhnak a hmu. Harnak chungin Bawipa hnemhnak kha a hmu zungzal ti kha hika zong tuzing zong ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu si. A ro tukmi horkuang chung i a um lio caan zong ah khan Bawipa nih a ka umpi ko ti a hngalhmi nih khan a rak hnemh Joseph cu. A rocar tukmi horkuang chung i a rak um lio zong ah khan Joseph nih cun Bawipa nih a ka umpi ko ti a hngalhmi nih khin mu hnemhnak a rak pek. Nihin ni ah hin ti Joseph lawng hlah, David siangpahrang pa zong nih zeitin ti a thuk bikmi muihnak horkuang chung kal hmanh ning law zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi tiah ti. Salm dal 20 le dal 3 cang linak ah David nih zeitin ti a thuk bikmi muihnak horkuang chung a kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi tiah ti. Mu chim duhmi cu zei bantuk dirhmun ka phak zongah mu nangmah nih na ka umpi ko caah zeihmanh ka ṭih lo a ti. Mu hika zongah hin Joseph zong mu tikhur car ah a car tukmi tikhur car i a um lio caan zong keimah lawng ka si lo ti hngalh tuk. Hi kan keimah lawng ka si lo, Bawipa ka sinah um, Bawipa nih a ka umpi ti a hngalhmi nih khan hnemhnak a pek i a hngalhmi cu hi tikhur car cu ka um zungzal lai lo ti kha a hngalh fawn. Joseph nih cun hi tukhur car hi cu ka umnak ding a si lo, a zungzal ka umnak ding a si lo ti a hngalh i keimah lawng ka si fawn lo, Bawipa ka sinah a um ti a hngalhnak nih khan hnemhnak a pek. Dawtmi hna, Pathian nih ka sinah um ti na hngalh ahcun mah na hngalhmi te hmanh nih khan zei bantuk dirhmun na ton hmanh an hnemh la, an hnemh la, an hnemh lai. Bawipa nih hika i a ka um mu a ka umpi ti a theih tikah cun cu lawng hmanh si loin hika cu ka umnak ding a si zungzal lo ti kha a hngalh fawn. Cu hnu ah zeidah kan hmuh rih? Genesis dal 30 le dal 7 Caang 20 le caang 7 ah khan Ishmael mi hna sinah khin zuar u sih, cuti kan tuah ahcun amah thah kha a herh lai lo i a ngaingai te cu kan unau pei a si, kan thi le kan sa pei a si ve, a ti. A unau pawl cu an hna a tla. Cun Midian chawlet pawl cu an rak phak tikah Joseph cu tikhur chung khan an va chuah i Ishmael mi hna sinah khan ngun tangka phar 20 ah an zuar i annih nih Izipt ram ah khan an kalpi ti kha zoh hmanh u law ti tikhor car cu ka umnak ding a si zungzal lai lo. Bawipa nih a kumpi ti a hngalh tikah atu cu tikhor ca an chuah cu mu an chuah i Ishmael mi hna sinah khan an zuar. Cu tikah khoika dah va phak ti si ahcun Genesis del 30 le del 9 kan rel a si ahcun Joseph cu Egypt ram ah khan an vun kalpi i Egypt mi a min Potiphar a simi Pharaoh bawi pakhat siangpahrang inn congtu hna bawi a simi nih khan Egypt ram i a vun kalpitu Ishmael mi hna sinah khan an rak a rak cawk tiah a ti. Mu Potiphar nih khan mu Ishmael mi hna sin khin a rak cawk i khoika dah atu cu a phanh ti si ahcun Potiphar inn ah khan Joseph cu a phan cang. Mu takhor car in atu cu Potiphar inn ah khan a rak phan cang. Genesis dal 30 le dal 9 cun Potiphar inn ah khan a rak phan cang. I hika zongah hin Joseph nih hin Bawipa nih a kumpi ti kha a hngalh ṭhiamṭhiam. Takhor car lawngah si lo in mu hika Potiphar inn chung a um lio zongah hin Bawipa nih a ka umpi ti kha a hngalh. Cu tikah cun hika Potiphar inn zong hi ka um thainak ding a si lo timi kha a hngalh fawn. Hika zong hi ka um thainak ding a si lo timi nih khan hnemhnak a rak pek ṭhiamṭhiam. Mu hika Potiphar inn zong ah hin keimah lawng ka si lo mu Bawipa ka sinah um cu lawng hmanh si loin hika hi zungzal ka umnak ding hmun a si lo ti kha a hngalhmi nih khan hnemhnak mu hnemhnak a rak pe. Cu lawng si lo khoika ah dah a phak rih ti si ahcun cun kan van rel rih a si ahcun Joseph cu thonginn chungah khan a phan rih. Genesis dal 30 le dal 9 Genesis dal 30 le dal 9 ka van rel lai mu. Genesis le dal 30 le dal 9 Cang 19nak Hitihin na salpa nih ka cungah rian a ṭuan ning a si ko tiah a nupi nih a rak chimh tikah Joseph bawipa cu a thinhung tuk hringhran. Joseph cu a tlaihter hna i siangpahrang thongtla pawl an chiahnak hna hmun ah khan an chiah i cuka ah cun a um. Asinain Bawipa nih khan Joseph cu a umpi i a cungah zaangfahnak a ngei i cucaah thongbawi kha a lung a hmuh ngaingai. Joseph cu thongtla dang vialte uktu ah khan a chiah i thonginn chungin an tuahmi thil vialte kha amah nih a zoh dih hna. Bawipa nih khan Joseph cu a umpi i a tuahmi paoh kha a tlam a tlinter caah Joseph zohkhanhmi thil a simi paoh kha cu thongbawi nih zeihmanh a zoh a herh lo ti. Hika tu ah cun thonginn a rak phan hoi ṭhan cang. Kha Joseph nih cun Potiphar inn zong kha bawi hika hi a zungzal ka umnak ding a si lo ti kha a hngalh cu mu. I Bawipa nih a kumpi ti a hngalhmi nih hnemhnak a pek. Atu cu Potiphar inn khin khoika dah a rak phak ti si ahcun thonginn ah hin thonginn ah a rak phan. Cun hika zong ah hin Joseph nih a hngalh rihmi cu hika thonginn zong hi zungzal ka umnak ding a si lo ti kha a hngalh ṭhiamṭhiam. Hika thonginn zong hi zungzal ka umnak ding a si lo ti kha a hngalh ṭhiamṭhiam. Mu hika zong ah hin dawtmi hna Bawipa nih a ka umpi ti a hngalhmi nih khan hnemhnak a pek ṭhiamṭhiam. Zeidah ka chim duh? Pathian nih mu an umpi ahcun zei bantuk dirhmun na phak hmanh ah hnemh na si ko lai. Tikhor car na phak ah siseh, Potiphar inn na phak ah siseh, thonginn na phak zong ah siseh, Bawipa nih a ka umpi ko, keimah lawng ka si lo ti na hngalhmi nih khin hnemhnak an pek ko lai. Mu hnemhnak an pek ko lai. Cun hika hmun cu zungzal ka umnak ding a si lo ti kha fiang tein a hngal. Dawtmi hna, khoika dirhmun na um hmanh ah Pathian nih a dongh tiang in mu kan umpi hna lai, a dongh tiang kan hruai lai tiah a kan timi a biakam kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Nan sinah a zungzal in ka um lai tiah bia a kan kamhmi kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Ni na hin ti harnak kan ton tik zei ruang dah kan ṭih tuk, zei ruang dah kan lungre a theih tuk tawn ti si ahcun ti Bawipa nih a zungzal kan umpi hna lai, kan kaltak bal hna lai lo tiah bia kan kamhmi khi kan philh lengmang cu. Mah ruangah khin thil pakhat khat kan tonmi nih khin lungretheihnak le ṭihphannak a kan khahter lengmang kha. Genesis dal 30 le dal 7 cang sarihnak kan rel hna lai mu. Zei ruang ah dah Joseph nih hin tikhor car zong zungzal ka umnak ding a si lo ti a hngalh? Zei ruang dah Potiphar inn zong kha zungzal ka umnak ding a si lo ti a hngalh? Zei ruang ah dah thonginn zong kha ka umnak ding a si zungzal la lo ti a hngalh ti si ahcun Bawipa nih pei mang a rak pek cang cu, a si te lai dingmi pei Bawipa nih cun a rak chimh cang cu. Genesis dal 30 le dal 7 cang nganak in ka rel lai. Genesis dal 30 le dal 7 cang nganak. Voikhat cu Joseph nih cun mang a man i a mang cu a unau pawl kha a chimh hna. Cucaah cun an huat chinchin, a thawh hna i, ka mang hi ngai hmanh u, lo pakhat ah hin kan dihlak in kan um i faphal kan tom len ko. Cu lio ah cun ka faphal cu a tho i ding tein a dir. Cun nannih nan faphal hna nih khan an kulh i a hmai ah an kun, a ti. A unau pawl nih cun kan cungah siangpahrang ka si lai tiin dara naa ruah, nangmah nih cu maw na kan uk ko hnga, an ti i a mang kong a chimhmi hna ruangah cun an huat chinchin. Cun Joseph nih cun mang dang pakhat a manh ṭhan i mang dang pakhat a manh ṭhan i cu ka mang ah cun. Oh, mang dang pakhat a manh ṭhan i mang dang pakhat ka manh ṭhan i cu ka mang ahcun nika le thlapa le arfi 11 nih ka hmai ah an kun tiah a unau pawl cu a chimh hna. Ka hin ti Bawipa nih mang a rak pek cang. Mu Genesis dal 30 le dal 7 cang ngan cang 7 na rel cu voi hnih tiang bak hi Bawipa nih mang a rak pek. Mu Bawipa nih mang a rak pek kha. Joseph cu Thiang Thlarau nih a hmailei ah a si te dingmi kha a hmailei ah mu a si te ding hmailei ah a si te dingmi kha a mang in a rak langhter cang, a rak hngalhter cang, mang chun mang a rak pek cang mu. Joseph cu Thiang Thlarau nih hmailei i a si te lai dingmi kha mang in a rak chawnh cang, mang in a rak hngalhter cang i voi khat lawng hmanh si lo, voi hnih tiang kha mu a mang in Bawipa nih Thiang Thlarau nih chunmang a rak pek. Hmailei a si te lai dingmi, hruaitu a si te lai dingmi, nawlngeitu a si te lai dingmi, mi nih upat an pek te lai dingmi kha Bawipa nih cun mang in a rak pek cang caah khan amah le mah zong kha khat khan ai hmu ve cang. Mu Bawipa nih mu a si te lai dingmi a chimhmi in khan amah le mah kha ai hmu cang. Amah le mah kha thong a tlak te thongtla pa in ai hmu ti lo. Takhor car a um lio zong ah khan ti Joseph nih cu amah le mah kha hruaitu a si te dingmi kha amah le mah kha hruaitu ding ai hmu. Hmai le hruaitu ka si te lai ti in ai hmu. Kha nawlngeitu a si te dingmi ai hmu. Zei ruangah? Cucu amah le mah ai phorhlawt si lo cu. Bawipa nih a si te lai dingmi kha dakaw mang cun a chun mang in a rak chimh cangmi kha mu Bawipa nih a hmuh ning in khan amah le mah kha ai hmu ve ti kha ka chim duhmi cu si. Nihin ah a biapi tukmi cu mu kanmah le kanmah khi Bawipa nih a kan hmuh ning hmuh hi a biapi tuk. Hruaitu a si te dingmi, nawlngeitu a si te dingmi kha Bawipa nih mang in voi hnih tiang a rak chimh. A mang in a rak langhter. Cu tik amah le mah zong kha khatakhan ai hmu. Cu tikah cun a ruahnak kha thlen hram a thok cang. Mu a ruahnak kha thlen hram a thok cang. Aw mu Bawipa nih a ka hmuh ning kei hmu cang lai tiin khan a ruahnak kha a thlen. Mu Nin nih ahin ti dawtmi hna ruahnak thlen hi biapi tuk. Pathian nih an hmuh ning in nangmah le nangmah hmuh dingah cun na ruahnak na thlen bak a hau. Na khua hmuh ning dan zong na thlen bak a hau. Hi kan Joseph cu a ruahnak kha thlen hram a thok. Bawipa nih chunmang a pek bak in khan mu a ruahnak kha thlen hram a thok. Cucaah cun zoh hmanh u law thonginn a um ah khan Joseph kha a lungre thei lo cu, a stress lo cu. A lungre thei lo, a thinphang lo. Zeiruangah zungzal ka umnak dek a si lo ti a hngalh hme cu. A lungre pakhat hmanh thei lo caah pei mi mang tiang zong a leh khawh kha. Thong a tla ṭimi mu thong tla ṭimi nih mang an manhmi zong pei a ngaih piak hna i a leh piak khawh hna cu. Dawtmi hna kha lo khan depression hna rak ngah selaw thong a tlakmi ruangah khan rak stress selaw mi bia zong a ngaih piak kho lai lo i mang zong kha a leh khawh ṭung lai lo. Zeiruangah ka tonmi cu mu caan tampi cu te depression te na a ngahmi khi mi bia an ngai tuk lo cu. Anmah chimmi lawng te khi hong kan ngeih piak hna seh ti an duh cu. Cu cu lawng hmanh si loin zeitindah mu mi pakhat nih mang a meh mang a manhmi mu Bawipa sin lehnak hal piak tiang cu a stress mi nih an tuah kho lo cu. A lungre theimi nih an tuah kho lo cu. Kha cucaah cun hi kan Joseph cu thonginn chung rak um zong han a thin a phang lo a lungre theih lo ruang khan mang an rak mi tiang kha a rak ngeih piak hna i lehnak tiang kha Bawipa sinah a rak hal piak hna i mu lehnak tiang kha a rak pek hna. Cucaah cucu Bawipa sinah um caah a si ko. Balnak ummi cu dawtmi hna Bawipa hi na sinah um maw? Bawipa hi ka sinah um ko timi na hngal maw? Tuzing ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu Joseph a hnemh bantuk in na dirhmun ah hin Bawipa rak ka hnem ve ko ti hal u ti hi sawm kan duhmi hna cu si. Joseph cu a dirhmun poah khan Bawipa nih a hnemh zungzal. Khoika hmun a phak poah khan Bawipa nih a hnemh zungzal. Mah bantuk dawtmi hna tuzing caan ah hin zei bantuk dirhmun na phak hmanh ah Bawipa hi rak ka hnem ve tiah hal ve u timi hi thazaang pek le sawm kan duhmi hna cu si. Zei bantuk mu na dirhmun mu na um hmanh ah nu nomh lonak caan na phak hmanh ah ti dawtmi hna Bawipa nih mu an umpi ah cun an hnemh ko lai cu. Bawipa hong ka hnemh na ti ahcun an hnemh ko lai. Cucaah cun zei bantuk dirhmun kan ton hmanh ah toidornak te tu in khan Bawipa ka dirhmun ah hin ti hong ka hnem ve ko timi kha hal lengmang hna usih. Toidornak tein ti Pathian nih ti an hruai khawh nakhnga ding caah amah kha hal. Cun Bawipa sin hnemhnak na hmuh khawh nakhnga ding caah khan toidor tein amah kha Bawipa hi ka dirhmun ah hin nangmah hnemhnak ka herh ko. Nangmah nih hong ka hnem ko. Na ka hnemh lo cu ka tuar kho la lo. Na ka hnemh lo cu ka ing kho la lo. Bawipa nangmah nih hong ka hnem ko tiin khan Bawipa sin hnemhnak ah hal zungzal ko hna usih ti kha tuzing ah Jesuh mi sawm kan duhmi hna cu si. Kei zong ti mah Genesis ka van rel i Joseph nunnak thiang thlau nih a van ka cawnpiak ah khin ti ka dirhmun tete ah hin dakaw Bawipa hnemhnak ka hal peng ve. Mu Bawipa mah bantuk hi ka tong, nangmah nih hong ka hnem ko, nangmah hnemhnak ka herh ka ti lengmang. Bawipa nih ka tonmi kip ah hin a ka hnemh peng. Mu Bawipa sin hnemhnak ka hmu peng. Mu kha nang teh dawtmi hna zeidah na tikhor ca hi a si ve mu ni nia zeidah na tonmi a si i zeidah na tikhor ca hi a si mu zeidah nang na Potiphar inn hi zeidah a si nang teh zeidah na thong inn hi si ve na nunnak ah na tikhor car hi teh nang zeidah a si ve na Potiphar inn hi teh zeidah a si ve na thong inn hi teh mu zeidah a si ve kha. Na tikhor car hi na zawtnak zong si kho men mu na Potiphar inn hi na tonmi buaibainak zong si kho men mu kha na thonginn hi na lungretheihnak zong si kho men mu kha na lungretheihnak zong a si kho men mu a si ne cu mah bantuk kha zeitindah na phisin ne lai? Tahchunhnak ah na takhor car simi na zawtnak zeitindah na phisin lai? Kha. Na Potiphar inn na Potiphar inn simi na buaibainak ka zeitindah na phisin lai? Mah lawng hmanh si lo. Na thong inn simi na lungretheihnak kha zeitindah na phisin lai? Zeitindah na phisin lai dawtmi hna? Joseph nih dawtmi hna hi ka hin ti Joseph cu a mi hna luatnak hrampi a rak sinak hnga caah khan thongtlaknak cu a rak ton bak a hau. Joseph cu a mi hna luatnak hrampi a rak si khawh nakhnga ding ahcun tikhur car zong kha a rak phak a hau. Cu lawng hmanh si lawng Potiphar inn zong ah khan a rak phak a hau. Cu hnu cun thong inn zong kha a rak phak a hau. Mu cu vialte cu a taktak le a ngaingai ti ahcun Pathian nih a mi hna luatnak hrampi a rak si khawhnak ding ahcun kha vialte kha a rak ton hmasa kha hau. Kha vialte a rak ton hmasa lo ahcun a zeitihmanh in Pathian nih a timhpiakmi mu a mi hna aiawh in mu a mi hna luattertu si ding a rak phak khawh nakhnga ding ahcun tikhor car zong a rak ton a hau. Potiphar inn zong a rak ton a hau i thong inn zong kha a rak phak hmasa kha a hau. Mu kan nunnak ah hin Pathian nih mu a kan timhpiakmi kan phak khawh nakhnga ding ahcun mu kan nunnak ah hin ti Bawipa nih hin khi harnak hmang in nun a kan cawnter. Bawipa nih a kan timhpiakmi kan phak khawh nakhnga ding caah tin step by step te khin kar khat hnu kar khat te khin Bawipa nih khin a kan hruai. Ni na minung tampi nih harnak ton lo in khin dirhmun sang an duh. Harnak ton lo nun cawn lo in mu nun cawn huam lo bak in dirhmun sang khi phak colh an duh. Takhan Bawipa nih rian ṭuan lo. Nun na cawn lo ahcun nei tangdor ta lo ahcun nei uah tuk sual lai si. Nei phorhlaw tuk sual lai si. Cucaah cun Bawipa nih a kan timhpiakmi kan phak khawh nakhnga ding ah hin Bawipa nih kan nunnak ah hin harnak hmang in he tiah nun a kan cawnter. Zoh hmanh u law Joseph a nun lamthluan cu a pa inn in a rak i thawk. Mu. Joseph a nun lamthluan cu a pa inn in a rak i thawk i serem tuknak in a rak ummi si. A lumnak inn, pa le inn um cu a lum, a lum. Sia a rem tuk. Mah bak in cun ti Bawipa nih serem lonak hmun ah thlah thluahmah ko. Zeitindah tikhur car cu sia rem hnga? Ṭhutnak hmanh sia rem hnga maw? Ihnak hmanh sia rem hnga maw? Cu bak ah cun Bawipa nih a thlah ko. Nain cu ka ah cun Bawipa nih a umpi. Cu hnu cun Potiphar inn ah si sia rem hnga maw? Sia rem hnga maw? Sin um dirhmun i ummi khi sia rem hnga maw? Dawtmi hna. Sia rem la lo. Na Bawipa nih cu ka um cu a onh ko. Nam Pathian nih a umpi. Cu hnu ah thong inn thong ka tla bal timi nan um mak ah hin. Te ku Tracy pa. Oh, ya nan rak tla pah ko hi ta. Ka thong inn khi sia rem ma? Rem hla mu ka hi ka hin thong inn mu serem lo nak hmun ah serem tuk nak dirhmun in a pa mu dawtnak kut tang ah te a lumnak hmun bak in serem tuk nak hmun hmun bak in serem lo nak dirhmun lawng te ah serem lo nak dirhmun lawng te ah mu Bawipa nih a phakter thluahmah ko. Nain dawtmi hna Bawipa nih a umpi peng. Thonginn chung zong a umpi, takhor car zong umpi, Potiphar inn zong ah a umpi. Zeidah a si dawtmi hna? Zoh hmanh u law, Joseph cu harnak a tonmi paoh nih khan Pathian nih a rak tinhmi lam le khan a hruai thluahmah cu. Joseph cu zeidah hi kan a nunnak kan hmuh ti si cun harnak a tonmi paohpaoh nih khan Pathian nih a timhpiakmi lei ah khan a hruai thluahmah. Cucaah cu a phu tuk si. Harnak a tonmi nih khan Pathian nih a timhpiakmi lei a hruai thluahmahmi cu a phu tuk si. Na nunnak harnak na tonmi hi Pathian nih an timhpiakmi lei an hruai thluahmah ahcun harnak na tonmi kha a phu tuk, a phu tuk, a phu tuk. Hi ka zongah te zoh hmanh u law harnak a tonmi paoh nih khan Pathian nih a rak timhpiakmi le khan a hruai thluahmah. Cucaah cun ti tuzing ah biahal kan duh vemi hna cu na harnak nih hin Bawipa nih an timhpiakmi lei an hruai chinchin ve maw timi hal kan duhmi hna cu si. Joseph cu harnak a tonmi nih khan Bawipa nih a timhpiakmi hmun ah khan a hruai thluahmah. Nang teh na nunnak ah harnak na tonmi nih hin Pathian nih an timhpiakmi lei an hruai chinchin maw timi kha biahalnak cu si. Fahnak, nganfahnak, harnak na tonmi nih hin Pathian nih an timhpiakmi lei ah an hruai chinchin ve maw? An luhpi chinchin maw? Na tonmi harnak nih hin Pathian nih an timhpiakmi ah an luhpi chinchin maw? Joseph cu a luhpi thluahmah ko hi ta. Takhor car ah a luhpi, cu hnu cu Potiphar inn ah a luhpi, cu hnu cu thonginn ah a luhpi, cu hnu cun cu thonginn in cun khoika dah phak cang? Bawipa nih a timhpiakmi bawi ṭhutdan ah phan diam ko. A mak tuk. Harnak a tonmi bak nih khan Pathian nih a timhpiakmi ah luhpi ko e, a hruai chinchin, a neihter chinchin, a neihter chinchin. Bawipa nih a tontermi harnak nih khan Joseph cu Pathian nih a timhpiakmi kha a neihter chinchin. Tikhor car in seh, Potiphar inn in seh, a van neih chin lengmang, a van neih chin lengmang. Thonginn ah si. Thonginn in cun Bawipa nih a timhpiakmi bawi ṭhutdan ah a ṭhu cang. Nang teh na harnak nih hin Bawipa nih an timhpiakmi le an hruai chinchin ve maw? An luhpi chinchin maw? Asilo an hlatter chinchin dah? Harnak na tonmi nih hin Bawipa nih an timhpiakmi le an hlatter chinchin maw? An neihter chinchin dah? An luhpi chinchin maw? Na nunnak hi dawtmi hna bia i hal ve hmanh hihi dawtmi hna aho paoh nih kan tonmi dawk ko si. Bawipa nih an umpi ahcun mu dawtmi hna na buaibainak paohpaoh hi na hmailei na fon khawhnak lawng te an rak si. Bawipa nih an umpi ahcun mu buaibainak na tonmi vialte hna zong hi na hmailei ah ti an luhpiter chinchin an luhpiter chinchin lawng te an si. Tahchunhnak ah te kei hna hi harnak ka tonmi nih pei Bawipa nih a rak ka timhpiakmi ah hin a rak ka luhpi chinchin hi ka te siang kan rak kai lio ah khin ti ca ka duh ka ngakchia tein ca ka duh tuk ca ka duh tuk le zeidah ka rak tuah ti cun ka pu hi mi ṭuan tuk si le dum hi kan dum hi a kaupi le ti mongkolong te hna mu theithu kung te hna tampi kan nei le mongkolong kung cung te hna le piar kung cung te hna kai bakin ca hi ka zoh mu khi inn chung i ca ka zoh cu ka lung tla lo ti hna khin ti a caan ah cu mu dum ah khin ka kal le ka cauk te hi kai ken le ma cu thingkung cungah hin ka kai le ma cu cun piar kung cung bantuk an kai khawhmi te khan si lo mu ma cun ka kai le a au bang ka kan sang puan nih khin ca ka cek in pa hmanh nih theih khawh khin he tiah ka au cu ca zoh ah hin kei au lo kei ziak lo ka ngakchiat te khin le vai khi ka ngakchiat te khin zei si thla na duh an rak ka ti an doctor si ka rak duh tuk ka ngakchiat ten ka duh mi si doctor si bawi si khi ka duh tuk le ka ngakchiat le cu lente i celh tawn si khi aw lente kan i celh tawn doctor si kei ham peng le mu ke si kan chun hna la ka rak te la fung te khi ka rak hman le ti ka na bongbi kha van keu na ta na sakat te kha van keu ka rak ti hna le ka kut te khan fung te khi ting ka rak sakhan na dam cang khi len te cel khi le len te cel zong zun hri te khi ka rak i tuah le thangai mi te khi u zun hri te khi tin ka rak i tuah le ka rak ngeih hna tikin ka rak duh tuk mi si tikah khan mu ka ngakchiat ten len te na cel po kei tu doctor ka sala doctor ka si long len te cel ka huam ka rak Mah khin an rak siter ve ko ka duh tuk mi si caah khan mu le ca zong khi ka rak i zuam tuk ve le ka ngakchit lio ah khin ti khi ca zong kai zuam ve bantuk hin ti pakhatnak pahnihnak pathumnak ti hna khi ka ngah le ti hei chim ko cun ca ka rak duh tuk cu zuam hmanh ka rak kal cu le ka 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 chung le zong nih khin ti timhpiak mi ngan tuk an rak ka neih ve le Rengkun ah khin Zingyo song khi mah lio ah cun ti kan mah hlan ah minung tam an rak um rih lo mu Zingyo song a rak si le Rengkun sang ye ngi nga khan rak si le a man rak fa tuk mah lio cun kum khat kan um man khi ṭeih khan a rak cawk khawh la ti tluk bak hin a rak fak cu ka ah cun ti khi tang kuan tang hran te khan an rak ka chiah le tang kua ṭha te ka kai tang hra ka kai bak hin ka aw hi a pit dih mu ka aw hi a pit dih le ca hi ka rak zoh kho ti lo zeitiang dah ka rak phak ti si ahcun na na khong le chong se yung mu Ringkun ah khin ti na na khong le chong se yung a zarh tiang ka rak um le operation tuah ding mi ka rak sin amah tuk a bo mi ka hmuh rak ti doctor pa nih mu ki ki paraku rak si mah doctor pa cu le a rak zoh le a a bo mi ka hmuh mah ruang ah hin pei na aw hi a pih dih mi si ko hi vei khi surgery kan tuah la le khi kan khuai piak la le na dam ko la a rak ka ti. Sizung ah kan rak um, keimah ka ni nih hin a rak ka umpi le ti. Mah ahcun ka thil zong an ka phoih cang. Mah bak ahcun an van ka zoh ṭhan le khuai lai ahcun an hmu ti lo, pakhat an hmu ti lo la a a um ti lo. Khuai awk na ṭha lo a rak ka ti nain a dam maw ti cu a dam hlei lo. Ka aw ka amah ning te si ko na a tlau, a tlau ṭung ka ngaih rak chia tuk ning hi ti. Mah ai khan khi ca ka rak zoh kho ti lo, ca ka rak zoh khawh ti lo ti ahcun ti tanghra ka phi la le khi kung thu mu kung thu ka hmu la le khi doctor si lei ka kai la ka rak timi khi ka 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 kai tinh mi ti ko ning mu, mah vialte khi khi a tlau dih, zeihmanh a um ti lo cu mu. Kung thu zong ka ngah ti lo mu. Tanghra cu ka phi ka ong nain kung thu ka ngah ti lo. Cu tikah cun si lei kha kal ka duh zong khan ka kal kho ti lo. Mah tikah ah si lei tel ka kal khawh lo cun ka ti i cachimh hi ka huam pah, cachimh hi ka huam pah le a si ahcun ṭakatu siamah tel hi ka si lai tiah ka ti le ṭakatu ka kai in ca kai zuam ṭhan mu. Khol Rangkun i University mu, Dakong University Rangkun i ka kai lun ca kai zuam ṭhan i khi zeitluk in dah ti ṭakatuan sia ca ka chiah ti cu tanghra tangkua tanghra ca ka chiah tluk bak hin university vai ka kai han ca ka chiah dakaw. Mah ahcun vai hawi he i tonnak kan ting te hna hmanh ah khin ka ṭhu lo mu. Ca he te ka zoh i ah khi ka qualify hau mu, ka qualify lai i vai sia ka tu sia mah tel cu ka si hau ka ti. Mah khan ka van i zuam i mah ahcun Bawipa nih ka zaangfah i mah ahcun ka van i ti mi cu ti ka van luh thluahmah ahcun ti kei timh mi chungah khan Bawipa nih a van ka umpi ve. Ka van luh thluahmah ahcun ka pa nih hin rak ra u law UN card ka ngah le Kawlram i ti ṭakatu siamah si hna cu vai dam tein kan um ahcun US ah pei siang nan kai lai cu, mah nak in ti dirhmun a ṭha deuhmi ah pei Bawipa nih an chiah ko hna lai cu a rak ti i ti ki chikkhat te cu ka rak siang lo kha kal tak mu. Mah tluk ka thinlung ka caan pek ti ke nungak sinak hmanh hmang lo in ti ko ning mu. University kai te hna cu nungak tlangval i nuamhnak tuk bak si cu mu. Kha vialte hmanh ka kal tak i tluk i ca kai zuam mi ka ti sinan ti ka chung le zong nih khan ka ni le zong nih khan mah tluk na pa nih an dawt hna ah hin ti kal u nan kal la an rak kan ti. Cuticun kan rak phan Malaysia hi. Malay kan phan i mah kan khi ka ngaihchia tuk mu. Zeiruang hme tihin thil hi a can hnga ka ti. Zia tanghra van tanghra van cawn le cang kan opi cun ai vai takatu ka kai tala ka van i zom la van ti van luh lai ah hi bantuk thil hi a van can. Ziah me mah bantuk hi ka phak, ziah me thil hi khi ka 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 pah khawh lo, ziah me mai ka ka si khawh ve lo timi khi thachiatnak te khi ka nei, thachiatnak te khi ka nei na mu. Amah tuk atu hin kai chingchiah ṭhan mi cu Bawipa nih mang a rak ka pek lengmang, mang a rak ka pek lengmang mi cu ti mang ka mang han thawngṭha ka rak chim lengmang, Bible hi ka chim lengmang, ka mang han thawngṭha ka chim lengmang cun mu bai Bawipa nih a ka pek mi ka hmai le ka si te ding mi ti hi ka rak thei bak lo. Ka theih bak lo rong kan kha lam ka kal bak lo mi si. Anu ah hin ka van i fiam mi cu oh Bawipa nih hin a ka timh piak mi cu a um ko lai timi kha ka van hngalh. Cu hnu ah ka nu le ka pa hna an van i ṭhen cu mu. Ka nu le ka pa hna an van ka ngakchiat te an i ṭhen. Mah ka nu le ka pa an i ṭhen mi ruang te hna zong a khin ti Bawipa he kei ton hlan ah cun mu ngaihchiat phun khin kei la, lungdongh lungrethei phun khin kei la mu. Asinain mah ka ton mi nih khan Bawipa a ṭha tuk. Mah ka ton mi nih khin Bawipa lei tu ah khin a ka hruai mu. Mah ka ton mi vialte nih khin Bawipa lei tu ah khan a ka hruai i Bawipa tu kha a ka neihter chinchin i mah ka tonmi nih khan Pathian nih a ka timhpiakmi phaknak ding tu ah khan Bawipa nih khan a rak hman hna timi ka chim ka duhmi cu si mu. Mah ka tonmi vialte khi ka rak i tinhmi ka si khawh lomi vialte mu, ka rak phak khawh lomi vialte zong kha Bawipa nih cu amah nih a ka timhpiakmi mu, a rian ṭuan ding i a rak ka kawh auhmi a rak ka timhpiakmi phaknak ding lawng tiah khan Bawipa nih kha vialte zong kha a rak hman hna timi kha keimah nunnak te ah te ka van hmuh khawhmi te kha tuzing ah nan sinah ka van chimmi te kha si mu. Mah ca cun dawtmi hna khi thil pakhat na tuah tik na tlamtlinh lo zong ah khin ti na lungdong hlah. Bawipa nih an umpi ko ahcun mu mah na tonmi zong kha ti a tlamtling lo na timi zong kha amah nih an timhpiakmi phaknak ding caah khan khi an hruaimi kha a si khomi a si timi zong kha tuzing ah hin ti thazaang pek kan duhmi hna cu si. Harnak mu na tonmi paoh nih khan Pathian nih a rak in timhpiakmi lei ah khan khi an hruai thluahmah dingmi tu kha a biapi tukmi cu si mu. Hika zawn ah ka chim cang bantuk khan Bawipa nan umpi ahcun na buaibainak paohpaoh hi hmailei na fon chinnak lawng te khi an rak si ko mu. Cucaah cun dawtmi hna mu hika zawn ah hin ti kanmah le kanmah ai uk khomi kan si khawh nakhnga caah khan ti Bawipa nih hin ti a caan ah cun mu buaibainak zong a kan tonter ko. Mah le mah ai uk khomi kan si khawh nakhnga ding caah khan mu buaibainak zong a kan tonter ko, harnak zong a kan tonter ko. Ziah mah le mah hmanh kan i uk khawh lo cun zeitindah midang cu kan uk khawh hna lai mu? Kha Joseph kha zoh hmanh u law Bawipa nih mah le mah uk khawhnak a cawnpiak cu mu. Cu cun thonginn chungah khan thongtlami uktu ding kha nun a cawnter cu mu. Kha uktu a cang cu mu, thonginn chung bak dawh uktu a va si cu aw. Takhan mu ram vialte uktu hruaitu a si te dingmi caah khan Bawipa nih khan duhsah te khan te a hruai thluahmah mi kha kan hmuh ko. Pathian kut hi a rak i dawh tuk hringhran. Cucaah cun dawtmi hna kanmah le kanmah ai uk khomi kan si khawh nakhnga ding caah hin Bawipa nih buaibainak hi a kan tonter ko. Atu na tonmi thil vialte hi hmailei mu a um dingmi harnak na ton thiam nakhnga ding caah khin Bawipa nih an timhlamhmi a si kho men cu. Atu na tonmi harnak vialte hi hmailei na ton te dingmi harnak vialte kha na ton thiam nakhnga ding caah khan Bawipa nih an tontermi si kho men cu. Minung hi harnak hi kan ton bak lo ahcun kan van ton bak ah kan lau le ti ton kan thiam ti lo. Sinain na ton cang hnu cu hmailei khin na ton thiam tuk te lai. Tahchunhnak a fa neimi nih an chim tawnmi cu mu a fa pakhatnak ka ngeih lo ahcun a ton khi ka thiam lo an ti. A lu fah men ah hin ka lau an ti. A taksat men ah hin ka lau an ti. Fater a si le fa ka tong tham bal lo le fa pakhat lio hi cu a tong tham kan thiam bak lo kan lau an ti. A pahnihnak hi cu kan i ziak tuk cang an ti. Mu khi zei kan ti la an lu fah zong ah khan ti a hmasat fa pakhatnak khan an tonmi si cang caah khan khi an ton thiam cang ka ti lai cu mu. Ka chim duhmi cu na nunnak ah hin ti harnak te hna na tonmi hmailei ah harnak na ton te tikah mu ton na thiam nakhnga ding caah khan Bawipa nih an tontermi a si timi kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun Bawipa nih a kan tontermi paohpaoh hi hmailei ah nun kan thiam nakhnga ding caah mu nun kan thiam nakhnga ding caah khan Bawipa nih a kan tontermi lawng te si dih. Hi kei cu Joseph nunnak ka zoh tikah ti tam tuk khi nun ka cawn mu. Tuak hmanh u law zeitluk in dah ziah Bawipa nih a timhpiakmi hmun cu a phak la lo le a ruang cu mah tluk a u le nih a cungah sualnak an tuah nain dakaw a ngaihthiam khawh dih hna cu. A ngaihthiam hna lawng hmanh si loin a zohkhenh rih hna cu an herh baunak ah. Cun le Potiphar a nupi zong hi ti bawi ṭhutdan cung a ṭhut ah khan thong tlaknak mu thong a thlak khawh ti ko ning. Khi zei kan ti la khi lehrulh chamnak caan a nei. Nain zeihmanh Bible nih Potiphar nupi nih hin ningcang lo sual a rak phawtmi ruangah hin Joseph nih lehrulh a cham timi zong Bible nih a ṭial bak lo. Khuaruahhar taktak si. Nun tampi a rak cawng ti fiang tuk. Harnak tampi chungin nun dan a rak thiam tuk ti kha a fiang tuk. Cucaah cun dawtmi hna, harnak a tongmi le tong lomi nun kha ai dang tuk. Nun a cawngmi le cawng lomi cu an i dang taktak te lai hmai le zoh te hmanh u. Nun a cawngmi le cawng lomi cu thawngṭha an chim cio cio zongah nun a cawngmi le cawng lomi cu an i dang tuk te lai. Cun zoh te hmanh u, thawngṭha a chimmi zong amah sualnak ai hmu lo i ti mi sualnak lawng te cu ruangah pei na ti ruangah pei timi bantuk ti a ti lengmang mi nun le aw ka sual a timi nun kha ai dang tuk te fawn lai. Cucaah cun dawtmi hna, tuzing ah hin ti Joseph nunnak hmang in kanmah zong hi nun kan cawn dingmi a um dakaw timi kha chimh kan duhmi hna cu si. Nun hi cawng ve ko hna usih ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, dawtmi hna, Pathian nih harnak an phaktermi cu na nunnak kha dirhmun sang deuh ah hruai an duh caah si kho men cu. Level thlarau le ti Bawipa nih level thar mu ah hruai an duhnak caah khan Pathian nih an cawntermi si kho men cu. Voikhat cu ti thla ka rak cam i Bawipa nih bia rak ka ruah cu bia rak ka ruah i bia rak ka ruahmi cu ti mirang ca te khin rak si. Kei cu mirang holh thiammi zong ka si lo mu. Nain Bawipa bak nih mirang ca te khin bia rak ka ruah cu thla ka cam i ti new devil no new level new devil no new level timi te khi thla ka cam lio cu rak ra i ca te khin kai ṭial cu eh new devil new level eh Zeihmi si hnga ka te ka ruat mu. Aw ka van ruahmi cu ti hihi cu ti tukforhnak maw pakhat khat te nganpi ra cang ko lai. Bawipa nih thlarau le ah mu ṭhanchoter a ka duh caah si ko lai hi ka ti lai. Keimah zong kha he thla ka cam ve. Mah bantuk a rat tikah khan ti ka ing kho sual la lo, ka tuar kho sual la lo ka ti ve le he tiah ka ton lai dingmi ah khan in khawhnak tuar khawhnak ka neih nak hnga ding caah khan Bawipa sin thla ka cam ve la a cang bak ve. A cang bak ve le cu ka tonmi nih cun thlarau le ṭhannak nganpi a ka pek ve. Zeidah ka chim duh ti si ahcun ti Pathian nih hin kan nunnak ah level sang deuh i ti thlarau le ah ṭhen ter a kan duh si ahcun Bawipa nih hin ti kan ton bal lomi harnak te zong khi a kan tonter. Cucu thlarau lei ah ṭhanchoter a kan duh caah khan a si timi zong kha tuzing an chimh kan duhmi hna cu si. Mu zoh hmanh u law Joseph zong kha ti a dirhmun tete kha mu a har deuh har deuh har deuh dirhmun tete ah a hong phan cu ti kha na a hnu ahcun Pathian nih a timhpiakmi ah kha vialte in a tonmi hmang in Bawipa nih a timhpiakmi vialte kha mu a phan kho dih timi zong kha van chim ta ka duhmi cu si. Mu hi ka zawn ah hin a donghnak ah ti Joseph nih cun mu horkuang chung i a rak um lio ah khan ai fianmi cu hi nakin a biapi deuhmi a um timi kha aa fiang tuk. Mu kannih cu caan tampi ahcun ti harnak kan ton tik khan mah kan harnak rumro khi a biapi tuk ah kan ruah cu mu. Nan ti Joseph nih cun mah tikhor car ti ko ning mu horkuang chung i a rak um lio ah khan hi ka ummi nak in hin a biapi deuhmi thil a um timi a hngalh tuk. A umnak kha khi zeihmanh ah a biapi ah a chia lo mu. Mah nak hin a biapi deuhmi thil a um ti kha hngalh. Cucu zeidah a rak si ti cu a mang kha rak si mu. Pathian nih mang a rak pekmi kha mu, aw hi ka ummi nak a biapi deuhmi thil a um ti kha a hngalh i cucu a mang le a kawltung kha a rak si. Harnak ka tonmi nak in a biapi deuhmi thil a um ti kha a hngalh tuk. Cucu a chunmang le a kawltung kha a rak si. Cucaah cun kha ka um zong kha a hnabei a dong lo. Hihi hi ka nak a biapi deuhmi thil a um rih mu, a biapi deuhmi nih a ka hngah ko, Bawipa nih a ka timhpiakmi a um ko timi kha a hngal tuk caah khan ti a lung a dong lo. Khat tuk harnak a tong ko nak khan a lung a dong lo. Cucaah nang zong na nunnak ah ti zei bantuk harnak na ton hmanh ah Bawipa nih an timhpiakmi an kawh auhnak fiang tein na hngalh a si ahcun na lung a dong la lo. Na lung a dong la lo. Na lung dong la lo. Cucaah cun a biapimi tu cu Bawipa nih an timhpiakmi te na hngal cang maw timi tu hi a biapi tukmi si. Nang te na chunmang zeidah a si? Na vision zeidah a si? Vision na ngei maw? Vision a nei lomi cu an tlau lengmang. Ṭha te an kal kho lo. Vision a nei lomi hi ding tein an kal kho lo. Zeiruang zohchihmi nei lo cu te. Zohchihmi neih lo khualtlawng tuah ca. Phaknak nei lo khualtlawng hman. Na vai vun khim la. Atu ah hin zoh hmanh motor mong hmanh phaknak nei lo motor mong hmanh nei hen lengmang ko la. Tinhmi nei lo khualtlawng hmanh cu ka khua ka kal lai timi neih lo khualtlawng tuah hmanh phaknak nei lo khualtlawng hmanh nei hel zungzal ko lai, nei vaivuanh zungzal ko lai. Mi hi pei mu Khrihfa nun ah tam tuk ka hmuh caan ka ngaihchiat tuk cu. Zeidah na vision si? Pathian an pekmi vision ka tin hal an thei bak lo. Tuzing hal kan duh nang te zeidah na vision si? Nei theih cang maw? Dawtmi hna, zeidah na vision si? Zeidah na chunmang si? Nei theih lo ahcun mu nei hel peng ko la cycle bantukin nei hel peng ko la khakha vision a nei lomi zaangfak tuk an si vision nei lomi cu zaangfak tuk an si. An tonmi paoh kan donghnak a si rua ti an ruah ciammam le zaangfak tuk an si. Cun vision a nei lomi cu phaknak hmun a nei lomi khualtlawnmi bantuk si i i hel lengmang i hel lengmang kha si ko. Cucaah cun dawtmi hna nei theih rih lo ahcun hal Pathian hal. Bawipa zeidah na ka timhpiakmi si zeidah ka vision hi si ka hmailei hi zeidah si hong ka hmuhsak ko tiin Bawipa sinah hin hal hna usih timi kha Jesuh mit sawm kan duhmi hna cu si. Hihi Bawipa sinah ngol loin ka rak halmi si. Mu Bawipa vision hong ka pe vision hong ka pe. Mu tuak hmanh u law Bible chungah ti Luke dal sarih na rel ahcun a sualmi nu kha a sual tukmi pa ah ai zuarmi si nain vision nei cu. Mu ai zuarmi nu kha pa ah ai zuarmi nu kha a sual tukmi nu si ko na vision nei cu. A vision cu Jesuh sin phak bak kha si cu. A vision cu Jesuh sin phak bak kha si cu. Mah ca cun Farasi mi inn ah Jesuh rawl a hrawng ti theih tikah khan a kal hnawh bak cu. Zei ruang ah zei ruang dah a kal? Jesuh a um ti kha a hngalh cu. Amah pa nih cun sual a ka phaw lai lo ti hngalh tuk cu. Amah pa nih cun ka sualnak vialte a ka ngaihthiam lai ti a hngalh tuk cu. Mah ruangah cun mah minu kha dawtmi hna a sual tuk minu a si ko na vision a nei. Tinhmi a nei. A hmailei kha a hmuh khawh cu. A hnulei kha a zoh ti lo, a hmailei kha hmuh khawh. Mu vision a nei. Nang teh vision na ngei maw? Pathian nih mang a kan pek dih. Pathian nih vision a kan pek dih. Na theih rih lo cu hal. Joseph lawng a pe lo. Joseph lawng a pe lo. Bawipa nih chunmang a kan pek dih. Chunmang a kan pek dih. Mah caah cun dawtmi hna, Bawipa nih na sinah a phuan rih lo zong si kho men, na hngalh rih lomi hi mu. Bawipa zong nih na sinah a za rih lo ti a phuan rih lo zong si kho men. Asinain na hal bak ding si mu. Hal ve u ti kei cu thazaang pek kan duh ko hna. Ruang cu ti ka hmuh hna ah khin vision a nei lomi khi zeitluk khi zaangfak an si timi khi mu. Ka hmuh hna luan mi caan ah hin ti kum nga a kum nga reng lo luan cang la 2016 ah khin kan pa Dr. Van Rong ka khual an tlawnnak ka rak zul hna cu sau tuk ka rak zul hna US chungah hin mu a ka timi cu na vision nei theih cang mu a ka ti lengmang mu bia kan i ruah tawn ah khin ka fa na vision hi nei theih maw biapi tuk ti kha hngalh cu. Na vision hi nei theih maw? Bawipa nih an langhter cang maw? Na sinah Bawipa nih a phuang cang maw? Na vision hi Bawipa nih na sinah a langhter cang maw? A phuang cang maw ti khi khual kan tlawn ah khan a rak ka hal tawn. Dawtmi hna, na hngalh lomi hi Bawipa nih a phuan rih lo zong cu si kho men ko ee. Nain hal ve u ti hi kei cu tha kan pek bak hna. Bawipa sinah na vision kha hal, na chunmang kha hal, mu Bawipa kha hal ve ti kha mu Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Hi ka zawn ah hin ti vision na ngeih si ahcun na tonmi vialte nin hnabei an donghter lai lo. Joseph cu chunmang a neih caah khan a tonmi vialte kha mu a harmi lawngte an si ko nain cun nih cun khi a hnabei a donghter lo mu a hnabei a donghter lo lawng hmanh si loin a taktak ahcun Joseph nih a tonmi thil cu a ṭha lomi a lo ko na tein sihmanhsehlaw a taktak ahcun amah a ṭhat amah ca ṭhatnak lawng te an rak si dih. A ruang cu Bawipa nih a tinhpiakmi hmun a phak khawh nakhnga ding ahcun kha vialte kha a rak ton kha a herh dih. Cucaah cun tuzing zongah nihin chun zong thlacam hna usih. Bawipa, chunmang hong ka pe. Mu, ka chunmang hi zeidah a si? Ka vision hi zeidah a si? Bawipa, hong ka chim ve ko. Joseph zong a mang ah pei na langhter ve ko cu. Bawipa, ka mang zong in langhter ve ko. Mu, pakhat khat zong in khin ka chunmang hi hong ka chim ve ko. Ka vision hong ka pe ve ko tiin khan Bawipa sinah thlacamnak an hal ve hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kan dihlak te cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan nei hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh, vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen.